Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj cov ywg los yog cov niam cov txiv cov saib sawv daws tag nrho na. Nyob li tag kis no sawv ntxov ces kuj yog ib hnub zoo, lub caij nyoog lub sij hawm txog kev zoo siab yom. Hnub no kuj yog lub 12 hlis ntuj vas thib 1 na. Cov niam txiv zej tsoom tej me tub me nyuam tej ntxhais kawm, tej tub kawm tuaj khiav txais tos lub 12 hlis ntuj vas thib 2 los tau 47 lub xyoo no na. Ces cov tub kawm ntxhais kawm no yuav tuaj khiav txais tos nyob rau xyoo tshiab no na. Sawv ntxov no neeg kuj tuaj coob kawg nkaus lawm na. Tsaws tsaus ntuj xwb na, muaj muaj tsheb thiab ces npaj tuaj ntxov khiav ntawm kev no na. วันนี้เป็นวันที่ 1 เนาะ วันที่ 1 เดือน 12 ແລະ ມາລາທອນ ວັນທີ 2 ທັນວາ ນະ ຕ້ອນຮັບ. Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws los yog cov niam cov txiv tej kwv tej tij, tej txheeb tej ze sawv daws na. Nyob li tag kis no sawv ntxov ces kuj yog ib lub sij hawm zoo thiab yom. Hnub no ces yog lub 12 hlis ntuj na, 12 hlis ntuj vas thib 1 ces cov tub kawm ntxhais kawm los yog cov nam hias no lawv yuav tuaj khiav txais tos xyoo tshiab no na. Lawv hais Nplog hais ces วันที่ 2 ธันวา yuav tuaj khiav txais tos na, ครบรอบ 47 ปี na. Ces hnub no lawv tuaj khiav txais tos xyoo tshiab thiab no na. Ces kuj tuaj coob kawg nkaus lawm thiab na. Sawv sawv ntxov ntxov no tuaj npaj khiav txais tos xyoo tshiab no na. Ces nyuam nas hias tab tom tuaj zawv coob coob li no na. Tam sim no ces cov nas hias lawv kuj tuaj txhij tuaj txhua lawm thiab na, tuaj tag lawm thiab ces cov xwb tab tom cab lawv cov nas hias na, hoob raws hoob, lawv muaj raws xab thiab ces mos ib txog mos peb, txiv neej mus rau txiv neej, poj niam mus rau poj niam na. Ces mos plaub txog mos rau ib yam nkaus li ntawd thiab, poj niam rau poj niam, txiv neej rau txiv neej lawv mam khiav, cov loj rau cov loj, cov me rau cov me, lawv thiaj li khiav tau sib nraug na. Tuaj coob kawg nkaus na. Sawv ntxov no ces yuav npaj khiav sawv ntxov ntxov no na, twb pom kev kiag no na. Tshuav peb tug pem no tuaj lig lig kawg thiab na, nyuam qhuav tuaj txog no xwb, tos peb tug no xwb na. Ces ib pliag yuav khiav no pais lawm puag tom hias tod na, taug kev no pem. No na, lawv daim paib no na, daim no yog lawv sau tias สร้างตั้งขบวนการต้อนรับวันชาติที่ 2 ธันวา ครบรอบ 47 ปี Hias tuaj coob kawg lawm na, npaj yuav khiav tam sim no no na. Khiav pab loj no tas mam li khiav pab me rau cov poj niam puag sab tod thiab na. Lawv kuj cab raws cov me nyuam nas hias los tub kawm thiab yom. Khiav kiag lawm. Cov no yog cov loj no, cov no na. มันสำคัญนะ มันสำคัญที่สุด Los kiag pab me no na, cov no yog cov me na. Cov no yog cov txiv neej cov me nyuam tub kawm yom, cov no cov mos ib txog mos peb na. Twb npaj yuav khiav tam sim no thiab na. Pab no yog pab thib ob na, pab thib ob ntawm cov me nyuam tub na. Cov no yog cov me, lawv kuj cav cov me rau cov me, cov loj rau cov loj na, nws thiaj khiav tau sib haum na. Npaj khiav tam sim no na. Cov tom no yog cov me nyuam ntxhais kawm na, cov no yog cov loj na. Cov no yog mos plaub txog mos rau na cov no na. Ho muaj ib co me nyob tod, cov me raws lawv qab sab tod na, lawv mam cav raws tam nra lawv yuav khiav sib xeem no na. Tob hab vas xaj. Twb khiav ob pab cov me nyuam tub ua ntej lawm na, tshuav ob pab me nyuam ntxhais no lawv qab. Khiav kiag tam sim no ntag lawm. Cov no yog me nyuam ntxhais na. Khiav tau lom zem kawg nkaus na. Txais tos xyoo tshiab na, lub 12 hli ntuj no na. Vas thib 2 thas vas na. Los tau 47 lub xyoo no na. Khiav tau lom zem kawg nkaus na, cov me nyuam tub me nyuam ntxhais no. Tus no na, tus me nyuam ntxhais no, tej zaum yuav laib thib ib ntag na, tus no los txog no na, tus no na. Tus me nyuam ntxhais Nplog na, ceev kawg nkaus na, twb caum laib pab txiv neej no na. No cov txiv neej kuj, cov me nyuam tub, lawv kuj khiav los txog na, cov thib ib thib ob thib peb na. Thib ib thib ob na, cov loj na, cov nyuam tub kawm loj na. Ib thib ob. Cov me nyuam tub na, cov me nyuam tub me mos ib txog mos peb na. Daim pem no na, daim pem no yog cov me nyuam ntxhais na. Cov me nyuam ntxhais saib tus twg yuav tau thib ib na, khiav los kiag tam sim no na. Cov no yog cov me nyuam ntxhais pab loj na, mos plaub txog mos rau na, los kiag pem no lawm. Tus no tej nyuam ntxhais Hmoob na. Thib ob kiag lawm. Thib ib thib ob no na, ob tug me nyuam ntxhais Hmoob no na. Tus liab tom no tau kiag thib ib, tus dub no tau thib ob na. Ntsuab ntsuab pas tas kuv hais tod tseem tau thib peb thiab na. Tau thib peb no yog me nyuam ntxhais Nplog lawm na. Tshuav cov me na, cov nyuam ntxhais na, tshuav cov mos ib txog mos peb na. Cov me yog cov lawv lawv qab kawg nkaus na. Los kiag tom no lawm. Peb tug no yog peb tug cov me na. Sab kawg kiag. Khiav los txog ntua ntawm hoob hiab lawm no na. Cov mos ib, cov me nyuam ntxhais thib ib, thib ob, thib peb, thib plaub los txog lawm thiab. Cov loj los kuj los txog tas, cov me nyuam tub los los txog tas na, cov uas yog laib las vas los yog laib khoom plig na, ces kuj los txog tas lawm. Cov uas tau thib ib, thib ob, thib peb, thib plaub no ces los txog lawm. Tshuav cov lawv qab es sab sab es mus kev xwb na. No yog peb lub hoo hias nyob rau thoob no mis na. Cov me nyuam tub ntxhais kawm lawv kuj coob kawg nkaus, ib co tseem nyab nyab kawg tas los puag pem na. Ces peb sib ntsib li no xwb no ib tsoom phooj ywg na, ua nej sawv daws tsaug nej tseem koom tes los yog los pab saib saib kuv tsom tej me nyuam yaus no khiav rau peb sawv daws tau saib thiab ua nej sawv daws tsaug na ib tsoom phooj ywg na. Mam sib ntsib nyob rau hnub tshiab los yog lwm zaus na ib tsoom phooj ywg.